Abu Sultan Malikul Alam Syah vs Teungku Taunang. Oke, nyan droe geupeugah tanyoe nyan Sultan, ureueng nyan ka iho keudeh, apa na kheun, karak ka ila kubri ho, iko ka lam kubur nyan. Oh. Ka lam kubur. Hai Walid. Walid, wali Allah nyan hana pernah maté. Udeb, udeb maté bak syariat, udeb bak hakikat. Oke. Maka hana kupeugah haga Walid. Dum-dum, hana kupeugah, droeneuh jak beuet glah 10, glah 20. Dum gurèe droeneuh mantong gohlom layak jeuet peunasihat lôn. Kan taci coba uji, taci coba uji lé, taci coba uji na layak apa hana. Kadang tu kan ertak hana layak. Hana uji ngon lôn Walid, meunoe Walid. Lôn peurumoh na peuet boh Walid. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Ya kan? Ira meudua boh malam. Sehat, sehat. Sultan keuba sehat. Ilôn baru kudeungoe haba droeneuh Walid. Apabila neumeukawen lhèe boh tu. Ilôn baru kudeungoe haba droeneuh Walid, neumeukawen lhèe boh tu, nyan baru kudeungoe. Meunyoe hana neumeukawen lhèe boh tu, hana kudeungoe haba droeneuh. Pan keuban cara, Mak. Bak meukawen rupa jih. Hai, meunoe ban meukawen. Di Walid bèk neukheun lhèe boh tu, saboh tu ha, sere keupeue neuyue meukawen Walid. Kan meunoe, droeneuh sehat, meuteumé kamoe. Hai, memang kan masalah ureueng hana sehat, hana peugah haba. Ada ureueng hana sehat, hana peugah haba. Bang Basri. Umpan balon. Nah, deungoe meunoe lé peugah. Jadi, meunyoe Sultan, iji baru ideungoe beu ureueng nyang meukawen lhèe boh, ya kan? Nyan iji biasa lagèe nyoe, nyan ureueng watèe meurumpok ureueng inong hana tari meulimong pi. Meuseu lagèe lôn, galak-galak babeh. Iban deh. Namphom Sultan nyan, nyan tamphom jihan. Hana meunyoe ureueng takot bini kan? Meunyoe ureueng takot bini, droeneuh meudua. Dakeuh baru saboh dakeuh na peurumoh ni. Di Sultan, peulé ureueng peulé saboh teuk pi kan, ya geupeurumoh. Berarti layak apa jeuet keu peunasihat lôn. Meunoe, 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 hai. Nyang ka meukawen lhèe boh kan, Mualem, Mualem. Mualem, hai. Mualem nyang ka lhèe boh meukawen. Berarti nyan tingkat-tingkat Mualem baru jeuet keu peunasihat nyan, Mualem. Oh, beutôi, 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 beutôi. Ya, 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 beutôi. Hai, Mualem lhèe boh ka meukawen. Hai, Mualem meukawen ngon péng rakyat. Beda ngon lôn, ilôn kon péng rakyat kumeukawen. Berarti nyan hana gohlom layak cit jeuet keu peunasihat lôn. Assalamualaikum. Gohlom layak? Gohlom. Hai, gohlom. Memang. Payah tatanyong bak Teungku Sultan, kiban meunurot droeneuh masalah kemerdekaan Aceh. Hai, nyan meusa geupluek Jawa gitu. Ilôn ka merdeka, ilôn lahé batén ka merdeka. Oh, boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Bacut, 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 dah, bacut. Ngon komentar kan. Nyang ka na peuet boh berarti nyan jeuet keu peunasihat droeneuh lagèe Keuchik Mansur, macam mana, kan? Ah, lagèe Keuchik Mansur, nyan jeuet. Nyoe, nyoe. Lagèe Keuchik Mansur. Ya. Man droeneuh meusaboh ha, galop, saboh ka na rakeueng, keudua boh hase mantong ya geupeurumoh. Meunyoe ureueng ya geupeurumoh, jeuet jeuet keu peunasihat lôn. Takot bini geukheun nyan. Nyan ka urusan droeneuh Bang Basri. Meunyoe ka meu'en wéh dari peurumoh, nyan urusan droeneuh Bang Basri. Nyan ka, berarti kan. Beupalih Sultan. Ha, nyoe Sultan nyoe berarti kan. Berarti nyoe ureueng inong gohlom seb. Paih mita beuseb ureueng inong lé baru geupeugah haba nyang baru beureh. Berarti nyang ka na peurumoh, Sultan. Nyoe Teungku Basri. Droeneuh Teungku Basri kan, meunyoe neupeugah haba ngon lôn beuna peurumoh peuet boh, meunyoe seutangkat saboh dua boh gohlom layak. Mantong kira aneuk SD mantong. Apa? Bang Basri. Sultan. Bacut Sultan nyoe. Lôn lagèe nyoe sagai. Beleh, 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 Kungfu. Jadi lôn peugah bak Sultan, nyang bèk peugah bèk buet ureueng laén. Masalah droeneuh peugah, peugah. Ha? Betul, betul, betul. Bèk peugah bèk. Nyan mungkin nak bak peuingat, kai peugah kèe hanjeuet, hanjeuet. Meunoe, meunoe Teungku Walid, Teungku Walid, meunoe Teungku Walid. Nyang peugah bèk tau. Tok-tok lôn kupeugah bèk. Okey, nyan lagak dak pernah. Lagak dak pernah. Jadi, watèe teungoh peunakeun watèe neupeugah nyoe, ya, Aceh han merdeka sampai uroe kiamat, han merdeka. Neumeusumpah dah, masa até ureueng deungoe. Nyan kan hak politik lôn. Hak politik lôn na kuancam ilôn. Ci peugah. Ji meunoe Sultan. Lagèe kata-kata droeneuh nyan. Hak politik awak droeneuh di Aceh nyan hana pernah kuancam ilôn, sedangkan hak politik lôn awak droeneuh ancam. Kan lucu nyan, nyan kheun hana hak asasi kemanusiaan inan. Ilèe Sultan, nyoe bacut peunaikan. Meunyoe menurut droeneuh, nyoe kupeurayeuk, balè, balè. Nyoe kupeurayeuk Sultan nyoe kan berarti lôn kuhormati ceurapée nyoe kan? Nah. Bacut, bacut. Kan? Berarti kuhormati ceurapée. Jadi meunoe, ya, nyoe na saboh teuk nyang cut. Lanjut. Ha, meunoe Sultan kan. Watèe neulôh-lôh lé droeneuh, droeneuh kan kuasai peuet boh ileumèe. Watèe neulôh-lôh lé droeneuh, saboh göt Aceh nyoe merdeka dengan dalam Indonesia. Ya, ci neujelaskan lé bacut. Ha? Oh, jelaskan. Saboh göt Aceh nyoe merdeka dengan dalam Indonesia. Berarti nyoe ka ilom. Ya kan? Soe göt Aceh nyoe merdeka ataupun di dalam Indonesia. Nyoe meunoe lôn. Ilôn Aceh merdeka hana kudukong, Indonesia hana kudukong. Nyang kudukong Aceh nyoe harus tetap dalam kesatuan Bani Jawi Nusantara. Hana sebutan Indonesia, apa? Ilôn hana kusebut Indonesia. Aceh nyoe hareuem merdeka dan hareuem bersama dengan Indonesia, tapi Aceh nyoe harus bersama dengan Bani Jawi Nusantara. Bani Jawi nyan ôk na batasan nyan ipajoh. Ôk na ipajoh batasan Bani Jawi, termasuk Jawa, termasuk ibarat. Oh, malah hana, hai, hana kaji kira lôn kalau peugah na mantong. Trok bak nyan kok surah ilôn kan hek dak lôn abi penjelasan. Umu beududon lé. Berarti golongan ketiga droeneuh. Karena di Aceh golongan na lhèe boh golongan. Na golongan, golongan keulhèe jeuet, golongan keupeuet jeuet, na golongan dalam Indonesia, na golongan berarti droeneuh untuk Bani Jawi, ya. Ha, ilôn hana kuseubut Indonesia, ilôn hana kuseubut merdeka apa. Lôn peunghareuem Aceh nyoe merdeka, dan hana lôn peugah Aceh nyoe dalam Indonesia, tapi Aceh nyoe harus dalam Bani Jawi Nusantara. Hana kuseubut Indonesia apa. Walid, ha, neupancing aju lé Walid. Ha. Meunoe, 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 Sultan. Nyang maksud lôn peugah, nyang tujuan jih Aceh nyoe pakon neupeuhareuem merdeka Aceh pakon? Neupeuhareuem droeneuh. Apakah nyoe Aceh nyoe soe nyang po? Ilôn kupeuhareuem ilôn selaku lôn ureueng Aceh. Wak droeneuh neupeuhaleue aju. Sebab droeneuh kan galak, galak, galak. Berarti di kamoe ka ureueng Aceh cit, lagèe droeneuh cit. Di kamoe na hak cit. Beutôi. Wak droeneuh ureueng Aceh cit. Oh, sama hitam, pikiran kan hana saban. Kira mantong saboh peurumoh, ilôn ka peuet boh peurumoh. Kan beda. Kira hai, man beda jih. Sina droeneuh le peurumoh. Aceh nyan merdeka. Saboh peurumoh. Ilôn beurhak cit kupeuhareuem Aceh nyan han merdeka. Pakon jih neupeuhareuem, pakon sijelaskan? Hana kupijelaskan tanyoe kan? Pat jih neupeuhareuem droeneuh ci peugah. Kira neupat jih neupeuhaleue Aceh merdeka. Rot tau. Meunoe lôn peugah lé. Ha. Bacut lôn jelas. Ha. Aceh nyoe wajéb merdeka. Meunyoe kheun wajéb harus kan? Harus. Ha, harus. Pakon kupeugah lôn? Karena Aceh nyoe dasar dari saboh nanggroe, dari saboh kerajaan. Jadi wajéb merdeka kamoe meucok nyan ngon peudong daulat Allah. Hukum Islam lagèe masa jameun. Hukum Allah kan wajéb itu taperjuangkan. Keuban ka wajéb. Nyan kan taikot nyang perjuangan Rasulullah. Tasambong ngon perjuangan Rasulullah karena Rasulullah ka wafeuet. Tasambong nyan bèk sampai nyoe Aceh nyoe dipeugah nanggroe Yahudi gob. Bèk dipanco di ureueng Yahudi. Oh, meunan. Ka habéh kan? Meunan kamoe. Habéh. Habéh. Pajan geuyue di Allah bak droeneuh neujak peudong agama Islam nanggroe Aceh nyan? Meunoe, hana meucéh geuyue jih. Eh? Ateueh nama buet nyang tapeubuet kebaikan, buet untuk Allah, nyan geuyue, geuyue, geuyue. Ateueh nama buet kebaikan nyan geuyue. Eh? Apabila han tapeubuet dosa tu. Buet kebaikan tu. Teungku Basri, pajan geuyue di Allah, di Nabi, di Rasulullah, di malaikat, geujak peudong agama Islam nanggroe Aceh nyan bak droeneuh, pajan geuyue? Deungoe, deungoe lé. Karena watèe masa Rasulullah kan geupeudong Islam nyoe, kan? Jadi kan? Rasulullah jadi geuyue jaga Islam nyoe. Hai, geuyue jaga Islam nyoe di ateueh bumoe nyoe, bèk sampai hancô diganggu oleh ureueng Yahudi dan Nasrani. Teungku Basri, Rasulullah hana pernah geupeudong Islam di Madinah maupun di dalam donya nyoe. Keupan na? Keupan cara? Angkeunya peugah hana ileumèe hana sép. Maka neujak beuet ilèe, neujak beuet, beutrok peuet boh ileumèe, neumeukawen beutrok peuet boh. Baru layak. Nyan lagèe droeneuh peugah nyan kan, nyan ka brat. Brat that kah na ida prima nyan. Angkah lôn kupeugah memang. Kon brat nyan, ureueng jih ka brat. Droeneuh baroe ék neupeutimang lôn apabila lé baroe saban pungo, saban pungo lagèe lôn. Oh, sama pungo lagèe droeneuh. Hai, kamoe, hai. Kamoe, nyoe kamoe hana pungo, mungken meunan walét. Kamoe hana pungo lom, makna Jawa mu. Oh, nyoe mantong warah, berarti hana layak lôn peugah haba ngon ureueng pungo. Pungo lagèe lôn. Dari awai ka lôn peugah bunoe Bang Basri, meunan reuncana pungo peuteupat di Sultan. Kan? Ilôn reuncana keuneuk peusada di ureueng pungo nyoe keuneuk pathong ilôn. Droeneuh na. Cuma mia pathong nyan mungken puléh, ya. Lagèe droen peugah wali. Ah, puléh, ya. Malaya ada dak mungkin di Sultan. Kira Teungku Basri, meunyoe layak neupeugah haba lôn, peurumoh beuna peuet boh, ileumèe beuna peuet boh. Ha, kan? Pungo beuraban lagèe lôn. Kamoe pih pungo sama lagèe lôn pih. Hai, meungaji apa nyan? Ha, meunyoe mantong waras, bèk peugah-peugah Aceh Merdeka. Meunyoe ka pungo, baru jeuet peugah Aceh Merdeka. Karena meunyoe ka pungo lagèe lôn, han idrop. Meunyoe ureueng pungo, mantong waras, idrop lôn. Nak peugah Aceh Merdeka. Sultan, nyoe ureueng pungo lom, bukan, tahu nyoe na pungo lom, sapungo dua ke. Ya, ya, na pungo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh, boleh. Cahya, meunyo hana pungo keu lagèe Sultan, bèk ka peurunoe jih. Na pungo keu lagèe Sultan. Peue lé bahasa lé? Nyoe peue bahasa lé? Man Sultan. Nyoe peue bahasa? Nyoe ya peugah Aceh Merdeka hareuem di Aceh peugah. Oh, jih aneuk bocok kondom lagèe nyan. Jih mak jih. Pungo dua keu ngon jih nyan berarti. Meunoe lé Wali, meunoe lé Wali. Ka neutanyong kan, ai peugah jih, ka lheueh kujaweueb lôn. Nyoe aneuk bocok kondom, mak jih jameun to rumoh ngon lôn. Di Aceh Timu nyan. Engka, mak jih na hubungan ngon teuntra jameun. Nyan ban. Hubungan di luwa nikah. Nyan meunan. Lahé jih. Nyan ban. Toto gampông lôn jih. Nyan ban. Man ka beutôi ureueng nyang jih nyan pada. Ulôn na data. Ulôn na data. Pungo ngon jih nyan bèk bi komentar keu Sultan. Peugah peulaén benda. Kon, meunoe data jih meunoe Walid lôn peugah. Nyoe hai Sultan kalon hai, ureueng lakèe ék kan leubeh bak 40 droe. Kan nyata nyoe. Walid. Walid. Kan ata neutanyong, bèk pungo jih, lôn kok buka data jih. Man peugah teugleng ke? Lôn kok buka data jih, deungon lôn peugah. Mak jih jameun pacaran ngon teuntra. Ka? Boleh, boleh, boleh. Jih KTP, KTP, KTP meudan, KTP jih meudan leumah tu. Kan? Deungon lé, keupeue KTP, uroe nyoe paspor jih peugöt. Enggak. Uroe nyoe, mak jih pacaran ngon teuntra jameun. 3 thôn pacaran teuntra. Dudoe meukawen ngon yah tiri jih. Nyan ban, dudoe nyan ata lahé dudoe jih. Nyan ban. Meuho kan? Cuba Mak Basri, mantong na pungo? Meuprotes Sultan? Aneuk bocok kondom peue taprotes lé. Karoh droeneuh. Engke bèk, ka meunan. Iji, oh, watèe ka meunan, pak, ka komentar saboh kan Cahya. Bèk ba-ba pribadi, bèk ba-ba keluarga. Apa ba pribadi, jih ba pribadi peugah haba. Ka meunoe peugah nyan. Masalah ya peubloe, peubloe jih peugah nyan, awak jaloe oto kapai droeneuh. Kiban lé neusimak haba droeneuh. Nyang keu, lôn kutanyong, peue alasan jih ya peugah hareuem merdeka saboh, han merdeka ila yaumil qiyamah peugah. Nyang ka beutôi nyan, aneuk bocok kondom lagèe nyan jih kalimat jih peuteubiet. Aneuk bocok kondom lagèe nyan peuteubiet kalimat jih. Rang asoe jih, ateueh nama aneuk bocok kondom, teutap lagèe nyan peuteubiet. Nyang ka garéh nyan. Teumasok Isnu, teumasok Isnu jih, teumasok Isnu nyoe jih. Ya, hak awaknyan. Walaupun dituduh puta man jih peugah sapeue. Kan jih peugah sapeue hanya berkoar-koar lagèe uleue deuk geuleumo. Beutôi, nyan beutôi berkoar-koar. Kamoe kan peugah juk, na cara tersendiri. Hanjeuet tapeugah haba aneuk boco kondom na dua boh lam kawan nyoe. Nyang ban. Rata-rata cara awak droe keuh nyan. Keupeue kupeugah bak boco kondom ika? Hansép gigi. Keupeue kupeugah man bak aneuk boco kondom? Keunan percuma teuma haba. Ira keuh thon padum lahé. Na, keupeue kadang ma kah pernah meucewek ngon lôn. Oh, meunan. Hana peue. Kadang nyang pulông foto, ka pernah upacara kadang ngon ma kah watèe sandiwara jameun. Oh, jeuet hana peue, silakan. Memang gue pikirin. Aduh, man, beukata nyang lôn padub ngon lôn, lôn. Gata toh tem kah. Cuman, meunyoe lagèe nyan modal berbicara, kira-kira nyan na göt na? Nyan karena pakon? Lawan jih lagèe nyoe, harôh tapeugah haba lagèe nyoe. Oh, lawan jih lagèe nyan. Meutuah. Nyan beuleu ka mamai atan nyan, Kuduri, hai, hai, hai. Kah kuduri kah, so kah kuduri. Beuleu ka amai lagèe nyan. Nyan amalan lagèe nyan beuleu ka fai, nyan awai tamong syeuruga. Oh, ma, nyan kai peuleumah, nyan kai meu'en, kai meu'en, kai meu'en. Kai ba doktrin, kai. Ha? Hai, kalau kupeugah data jih mantong, ada nama yang merugikan, contoh lagèe sinyoe, kan? Kadeungoe lé Batak hai, kah lagèe Batak geureube lidah kah? Kan kadeungoe lé, kadeungoe lé. Nyoe kutanyong bak kah, kan? Kah ka lheueh kucek data Isnu dan Sultan. Si Isnu nyoe ayah jih teuntra. I Benteng tinggai. Nyan ban. Kah, nyoe kucek data ka lheueh kupasang i nyan mandum. Benteng, lôn piké Benteng Lhokseumawe. Rupanya jih Benteng Sigli ayah jih. Teuntra. Kan kacek data keupeue keuman. Ka. Maka kan percuma dak peugah haba ngon awak nyoe dua. Nyan ban. Meunyoe percuma droeneuh peugah haba ngon kamoe, ikan keli ikan kembung, angkat kaki lambung. Kiban, Cahaya. Cahaya. Bang Basri ka seungab keu lé. Ka seungab Bang Basri, ka geuteupeue ka sadar, kan ureueng pungo, ka sadar droe ka jeuet. Ya, meunyoe ureueng pungo, berarti keu palih Sultan nyoe. Memang kah Sultan kan? Hana ubat kah meunyoe kon ngon Awi taseupôt bak guduk. Ada, ilôn masa kujak beuet waréh. Watèe kujak beuet Aleba jameun. Yue kheun Aleba i Teungku. Nyak kheun Aleba, nyak kukheun teuk, sabab i rumoh geupeurunoe ikak Aleba trang teungkoh sawak Aleba sameue. Trok bak balè gampông yue kheun teuk. Pahami. Ya. Kheun Teungku Khairullah Aleba, Aleba trang teungkoh sawak Aleba sameue. Mugi dong di siblah. Nyang na peci, nyang na peci tiek, balè-balè tan. Nyang na peci tiek keu Sultan sigoe ngat peugah puléh. Jadi silakan, silakan. Nyang na peci, nyang na peci, nyan tiek bak sapo lé keu Sultan, Sultan pungo nyoe peugah puléh. Lanjut tan. Nyan bèk ulok tan. Nyan soe peurunoe bak droe keuh nyang peugah Aleba. Teungku Rangkang nyang meuteungku gampông. Geupeurunoe lôn jak beuet awai Aleba trang teungkoh sawak Aleba sameue. Memang nyang punya ujong that gèt tinggai. Keu Sultan, keu Sultan. Akhon, akhon keu Sultan, akhon. Nyan, akhon keu Sultan. Teungku Walid, Teungku Walid, kutamong lôn dalam rum droeneuh kan. Teungku Walid. Teungku Walid, lôn kutamong dalam rum droeneuh maka ramé peunonton. Ha? Meunyo hana kutamong lôn, pane na peunonton. 100 droe, 50 droe peunonton, ka dua droe. Memang, boleh, boleh. Boleh, boleh. Bak TikTok nyoe bui pungo keudroe pih ngon na peunonton, ya. Maka, meunyoe peureulèe, nyoe kupeugah rahasia bak droeneuh, Walid. Meunyoe awak droeneuh tuntut Aceh merdeka deungon ileumèe waras, ramé drop lagèe Banda Aceh Baroesa. Nyan ureueng waras mandum. Meunyoe peureulèe tuntut Aceh merdeka, beupungo lagèe lôn, hai drop teuntara, hai drop polisi. Keupap mak. Nyan dan kan, bit time. Nyan meunyoe kutumong keu Trieng Gadeng lam tu ka pakai ija redak keunoe peungon seruban kuneng nyan. Ka? Nyan ngon awé kubloe free ya support ke apa? Kapreh apa? Maka nyang ya peugah-peugah haba Aceh Merdeka di Masjid Raya Teungoh Imam Blak, nyan ureueng waras mandum, mandum idrop. Eh, kan? Nyoe peureulèe tuntut Aceh Merdeka, beupungo lagèe lôn, hai drop ureueng pungo lagèe lôn. Keunan kiban pungo ku, hai drop. Malah ureueng pungo lagèe lôn lindung lom. Dimanfaatkan oleh pihak. Na neudeungoe, na neudeungoe Bang Basri, na sakét igoe, neudeungoe meunan-meunan. Jadi kesimpulan jih inoe doa Teungku Wahid, Teungku Walid, soe nyang pungo, soe nyang waras? Sini cep-cep. Iji, oke, meunyoe bak ureueng pungo, nyan ipeugah bèk kat-kat keu hana pungo, keu kah pungo ikheun. Nyan ureueng pungo. Iji bèk meunan cok pathong keudeh dalam rumah sakit jiwa mé aju. Oh, nyan ka melanggar hak asasi kemanusiaan. Nyoe ka pak mé. Ka melanggar hak asasi manusia lé Bang Basri ureueng pungo tapathong. Jadi Walid, di saat lôn kutamong rumoh sakét jiwa di Banda Aceh, ipeugah di rumoh sakét jiwa meunyoe tamong droe Sultan keunoe kamoe-kamoe pungo. Bèk tamong keunoe, hai teurimong rumoh sakét jiwa ipeugah. Oh, wang. Hak asasi kegilaan ipeugah apa? Hak asasi kegilaan. Memang ureueng pungo nyan hak asasi. Nah, sih nah. Hak asasi ureueng pungo. Jadi, Teungku Walid ci neubandingkan. Ureueng nyang jak u Banda Aceh, ureueng waras, ureueng pungo. Oma, bèk meunan. Bang Basri na geujak gobnyan. Bèk meunan, bèk meunan, bèk meunan. Berarti, meunyoe ureueng waras, idrop. Meunyoe ureueng pungo lagèe lôn, hai drop. Jadi, neupeugah perbandingan inoe, soe nyang pungo? Pak Mi. Bang Basri bèk iem, Bang Basri. Mana treng dilèe keuneuk peutupat ngon pece sinoe. Nyoe bandua geuh nyoe payah tapeuubat lé ureueng. Apa khabar, Walid? Ha? Apa khabar? Hai, meunoe. Peugah Sultan ureueng pungo, mak keuban cara peugah abang ureueng pungo, Walid. Peugah, harôh beupungo lagèe jih, barô jih tatentang jih, bah. Mak tatentang ureueng pungo. Bèk lé, meunyoe jeuet cit. Meunyoe nyang Sultan saboh teuk jih na teuntèe ngon droe geuh Sultan. Ilôn hana lôn duri, hana lôn peugah haba, nyang na duri-duri mantong, nyang hana duri peue peugah haba, jeuet hana göt. Meunyoe lagèe Bang Basri, Bang Basri nyoe duri. Ah, secara logika hana lôn duri, tetapi secara media ka meuduri. Secara logika hana meuduri. Hana meuduri. Oh, berarti na cara meuduri secara logika lom. Ah, meuduri secara logika, taturi wajah, taturi aktivitas, peue aktivitas uroe ngon malam. Meunyoe lagèe nyoe kan meuduri dalam media, latar belakang hana tatu'oh. Kiban cara taneuk nilai ureueng? Apa? Bunoe na dah yang itu. Nyan pokok jih mina wali booking tu tadi. Kiban, kiban, Bang Basri? Memang mia Sultan nyoe that na. Hana ubat, hana ubat. Nyang baroe ureueng ku Walid. Nyang jak-jak u Banda Aceh nyan ureueng pungo, ureueng waras? Hai pungo hai bèk nyan keu teumanyong. Kan sini jaweueb ilèe. Ya kalau kubi pertanyaan keu droeneuh. Walid. Ha, jaweueb tenang dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Walid. Bèk neupeutreun-peutreun beuh. Bèk neupeutreun-peutreun. Bèk katreun-treun Sultan beuh. Kaduek upah beuh. Iba hana peutreun, upah. Kaduek upah lé, beupah kaduek. Bukon beupah, beupah kaduek. Jinoe pat keu Jakarta, peue pat. Keupeue mampu teupat that meuduri dan. Kan keupeue kaplueng meurasa. Keupeue kaplueng, nyoe urusan lôn keupeue. Hana sampai pèk peue kaplueng. Kan keupeue kaplueng lé keuneuk tanyong. Keupeue soro keuh? Kan droe keuh soe peue tanyong lôn. Droe keuh soe. Nah, Walid. Nah. Peue tanyong lôn, peue kaplueng. Droe keuh. Kan? Di Sultan ka dibeurangkat keu Jawa, boleh lôn keu beutôi dari Banda Aceh. Oh. Ha. Jadi kan diwoe dari Sabang Walid, kai meutuai Banda Aceh na ukeue kan. Ha, ngiam lah Sultan. Nurul dari Sabang Walid ya. Ka Sabang meunoe, ilôn aku kalon droeneuh meutuai. Ya, watèe nurul dari Sabang. Watèe walaupun na neukalon lôn watèe kuék moto Sabang pakon teuma. Oh, ka peuleueng Jakarta. Hana teuka jih, cuma meunoe nyang maksud lôn meunoe. Ubu droeneuh keudéh Jawa geunoe. Peue acara. Oh, urusan lôn di Jawa. Keuneuk drop berarti teunang nyoe. Keuneuk lih leubo Jawa lom, lidah ka mulai lidah keu kali leubo Jawa. Oke, lagèe ni macam, lagèe ni macam bangai. Bye, Walid. Tenang. Berarti kan, meunyoe Sultan jih lagèe nyoe peugah. Eh, Walid, Sultan. Apa nak? Nyoe bèk lé peugah haba. Nyoe keuneuk treun, nyoe. Bèk lé Sultan pulai jih. Pak, nyoe keuneuk tanyong nyang jak u Banda Aceh. Nyoe kan muka Bangladesh. Kan di Banjaran. Ureueng waras, ureueng waras. Keturunan. Pak, ureueng waras. Meunyoe ureueng waras jak u Banda Aceh, Pak, Walid, Pak Sultan jih. Ah, rata-rata jih si peuleumah bak lôn. Lôn kuturi keturunan Sultan Aceh. Si peuleumah rata-rata keunoe. Nyoe kon Bangladesh nyoe. Binatang haram. Dah, abah khem. Nanya nasib biji lahé. Nyoe kon binatang haram jih, muka meuri ju, mubak ju Bangladesh. Ha? Jadi, timan jarai peugah Sultan jih meutaturi tan awak kèe keturunan Sultan. Mandum Aceh di bai peugah jih keturunan Sultan. Ijak Malaysia peugah Taib. Hai, Walid, ipeugah ijak Malaysia peugah keturunan Taib, kai pelaku aneuk gob di Malaysia. Ka, iwoe Aceh peugah droe keturunan Sultan. Ipak aneuk-aneuk Malaya, ipak kan, kawin kai peugah droe Taib. Ka meuramah aneuk gob ipak. Jadi putra Sultan jih. Iwoe Aceh kai peugah droe Sultan. Pak Sultan. Pak keturunan Sultan jih. Toh keuneuk rata-rata, toh KTP kah nyoe keturunan Sultan. Cit peuleumah kakak kah ka peugah keturunan Sultan. Tenang, tenang. Tenang, gata ka bèk ka kuru ureueng droe keudéh Aceh kudrop untuk tipak keudéh lam Bangladesh keudéh lom tu. Kah rayeuk dua. Putra. Buka peluang ka peurasa, buka peluang. Lom kudrop kah rayeuk dua. Cit ka ôn kamera. Rayeuk Sultan droe keuh. Nyoe kan provokator kah? Cit ka buka kamera, keuneuk kalon wajah keuh. Hana payah buka kamera lôn kah. Kah di saboh teuk payah drop. Ha? Penyakit. Peue lôn drop kah, peue kah drop lôn? Penyakit kah, lôn drop kah? Ci drop ju, keuneuk kalon. Pat keuh, ci ka peugah pat keuh. Sultan kaya, Sultan kaya Jawa, Bandung. Hai, tenang. Meunyoe ka neudrop lôn, pasti ka fitnah-fitnah ulama di Aceh, ka keu meurapu ulama Aceh. Ikah ka ulama Aceh ka teunak ikah. Barang peue ka fitnah. Ikah rekod kah kana mandum. Ka rekod ju, soe rekod lôn. Alah perjuangan ka, ka hina perjuangan kah. Perjuangan peue? Ha, kan? Ikah ka preh keuh. Kupreh pajan. Pasal lam uni kudeh, kudeh Bangladesh. Kah drop lôn, peue lôn drop kah? Lôn drop kah? Pajan. Ka drop lôn kah Bangladesh. Ikah pendatang haram. Ikah pendatang haram. Barang kajan jeuet pat alamat keuh. Hai meunyoe droe keuh ka neudrop lôn, hana payah minta alamat. Berarti pat alamat keuh. Hai ka deungoe lé peugah. Meunyoe droe keuh na power, meunyoe ka neudrop lôn, hana payah minta alamat. Syiah kah, Syiah, Syiah. Peue Syiah, peue Wahabi memang gue pikirin. Ka fitnah ureueng Aceh kah nyoe dum. Ka fitnah ulama. Ka caci ulama kah. Pat keuh. Memang watèe kupeugah haba lagèe nyan, peue ka pasti. Pat, ka pendatang haram kah? Ikah kan sunoe uroe nyoe ka peuleuh ureueng Aceh kah? Ha? Ikah kan sunoe uroe nyoe. Ha, keturunan sunoe uroe nyoe ka peuleuh ureueng Aceh kah? Ka peuleuh ulama Aceh. Ha. Diban. Nyo. Bèk meuteumé-meuteumé Walid, bèk meuteumé-meuteumé nyoe Walid jih, meunyoe rumoh beuh that jih. Ha. Ikah aneuk buah Prabowo jih nyang Sultan nyan. Ha? Aneuk buah Prabowo jih, memang kuat. Pulang, pulang. Ureueng-ureueng Prabowo, aku peugah meunan, ha, tenang, tenang lé. Lôn kan, ureueng nyang ka jipeukat lôn lagèe ya, Jawa nyang pok presiden geupap ma geuleutiki nyang ié boh Jawa cit lati. Ha, dia apa sultan-sultan droe keunoe, ya. Mana sultan kah? Hai, sidroe sultan hana geuteupeue droe sultan, sidroe aulia hana geuteupeue droe aulia, sidroe ulama hana geuteupeue droe ulama. Bèk ka peubunan droe sultan. Hana geuteupeue droe sultan, sultan Mangku Alam, hana geuteupeue. Wah, sultan dah KDP ku. Dah KDP. Bak dhoe ka tuléh, bak dhoe ka tuléh. Ah, hana kabaca ya? Hana kuteupeu. Ikan kan Jawa, ureueng. Mandé dah betul. Kitab kuning hana kabaca. Sultan droe keunoe lama. Cuba jarang lah Sultan droe ke. Meutuléh lah, Amir. Sultan Malik Keubah hana kuteupeu. Ya, pekat ke Jawa ureueng nyan, ya, pekat meurumpok Prabowo. Alah, haram jadah. Si paléh nyoe. Apa gah droe keu darah Aceh? Darah Belanda apa ni darah Aceh? Nyan ijak Malaya peugah jih Roy Said. Walid. Roy Said ijak Malaya. Kan masalah. Lôn jeuet bukti dia keu pekat lôn ureueng nyan, ilakèe nemu-nemu apa yang meurumpok Prabowo meuleudang ana. Apa gah droe Jawa Aceh? Jadi mah yang betul. Lupa Sultan, ya, Sultan, Sultan Malikul Alam Syah, apa, ya, luwa ke, ya, Sultan. Jadi, i Malaka kai peungeuet gob, hai. I Malaka kai peungeuet gob, peugah Roy Said kai meukawen ngon Melayu. Kai ti Melayu, kai tre Melayu, kan. Faham? Iwoe keunoe peugah Roy po nanggroe. Keupaléh. Ijak Jawa, peugah jih Jawa. Pati nyan kai Jawa-Jawa lom, kan. Peugah Jawa, Jawa ni. Peugah nyan lom, kawin apa tu, kan? Ijak lebih yang meurumpok. Paléh, haram jadah. Ha, kan? Meunyoe rugi peutrön tu. Hana ngon peureulèe kah, kasih haram jadah provokator. Ulôn drop kah, bukan drop lôn. Ulôn drop kah, hana payah kutanyong alamat kah, peue Malaya. Hana payah-payah, ikei dah kudrop kah, hana payah, buka plueng, buka plueng. Ha, meunyoe keuneuk drop lôn, peue meucéh ka mita alamat, ka lagèe alamat. Keupeue ka plueng? Nyang plueng soe? Kah. Nyang plueng soe? Kah plueng. Kiban cara kuplueng. Cit ka buka kamera, cit ka praktek. Kiban cara kuplueng. Tiba. Kiban cara plueng. Hai, hai, ka éh moto i Banda Aceh na, ka beurangkat. Kawan dari Sabang. Kiban cara plueng. Dari Peureulak. Dari Peureulak, keudéh Medan, Medan ka Jawa, plueng lom. Bak ni. Hai, cit ka buka kamera, lé cit ka praktek kiban cara kuplueng. Apu ka peugah, keu cukup raya. Buka kamera lé, ka praktek lé, kiban cara kuplueng. Ikah si provokator keturunan Bangladesh kah? Provokator. Hanya nyan modal sagai. Habéh ya? Modal, modal. Hanya peugah haba lagèe nyan sagai. Sultan nyoe, meunyoe lagèe nyan modal, hanya modal teumeunak. Mengancam, nyan hai pajoh bak lôn, tenang. Peunyakét, hai pajoh ka lé lagèe haba. Hai pajoh nyan. Peunyakét kah? Ikah kan teumeunak, mengancam. Ambo undang-undang ambo. Lakèe umpat likot yo. Pendatang haram kah? Ka keuh pendatang haram, pendatang haram keudéh. Bukan DP geutanyoe Aceh. Bukan keuh. Puta lom keuneuk peugah. Alèh ka peungeuet geuh ka peugah droe keu Said di Malaya. Ha, ka bocor rahasia kah meunurot keudepu. Abéh nyan pula. Ha? Abéh nyan? Alèh nyang ka kheun keu ulama Aceh, ka kheun keu peujuangan, meunumpu ka peugah provokator kah di Aceh. Abéh nyan pula. Peue abéh nyan teuka haram jadah kah? Ka abéh, nan sagai. Oh, diban lom awak kah? Guru Aceh, ka maki-maki guru Aceh. Ka peugah kah tok ureueng Aceh. Hai, kah tok ureueng Aceh ka peugah hai asai. Ka peugah kah ureueng Aceh tok. Hai asai, kah ka peugah ureueng Aceh tok. Gob kon madu ureueng Aceh ka peugah. Kaya lé ma keudeh kan kah yue geutak kah inoe. Emang kah haram jadah PKI keuturonan kah? Haram jadah PKI. Ngak, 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 ngak. Nyoe bak rumoh kah keuteugah ka peugah haba. Bèk beutôi-beutôi malèe. Bèk beutôi-beutôi malèe. Beutôi-beutôi malèe. Tahajar di haram jadah saboh. Dihajar laju. Hajar pimpinan. Kira padum boh ngon dinoe. Pat teuh hayeue kah keuluar, pat teuh ka geng kah. Teuh geng keuh. Padum boh, padum boh ngon dinoe na ilmé. Cit ka pernah pat teuh geng keuh. Cit ka peuleumah geng keuh. Ha? Peugah lam peuleumah, peuleumah, peuleumah pasukan dah, teuh, teuh pasukan dah. Peuleumah peue? Meuwajah kah hana deuh, peue peuleumah? Ka, ka peuleumah pasukan kah, uroe nyoe kujak bak kah, pat. Uroe nyoe kujak, mupèng tang kujak. Pat pasukan kah. Mupèng hana, mupèng tang kujak. Pat pasukan kah. Pendek keuh. Oh, raya punggong keuh, ka kaprak nyoe, ka kaprak jih. Hana raya, meunyo hana raya. Nyoe ka kaplueng, ka kaplueng kan, ka kaplueng ka ibu sekarang ya kan. Bai beudôh awak Aceh kaya keuh. Na ya keuh. Ha? Ha, jinoe ka fitnah lom. Ka fitnah lom inoe. Ha, peureulèe rot ateueh keuh. Ha? Ya. Peurata rumoh-rumoh keuh ngon kah sigoe keu teupeu ma keuh asèe. Bèk peugah haba mantong. Ka plueng kah, ha? Ka plueng lom, ho ka plueng, ho keuneuk jak. Ka plueng ya keuh. Tika pernah haba kan lé keuh. Ka abéh, ka abéh kan? Hana peureulèe deungö haba kah. Hana soe yue deungö pih bak kah? Hana peureulèe deungö pih bak kah, ka bangai ureueng bangai kah? Hana soe deungö pih? Bangai meutugom kah? Oh, bangai meutugom. Ya, ya, ya. Apa nyang pulang? Lahin lom. Bak pra baleng nyoe nang jih. Meukitab kuneng nyoe kabeuet, kabeuet lé. Ha, keupeue. Tiga kali Fatihah beutôi. Kuneng, kalau kubeuet. Tiga kali Fatihah lé beutôi lé. Ha. Tiga mucap lé beutôi lé. Ka peugah kah ureueng, ka peugah kah ureueng asli. Ka, ka, ka. Ga, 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 ma tu. Atau saya berhenti. Kuboh tapak dah. Nyan ka saboh limbo nyan, nyan ka saboh limbo Sultan, nyan ka saboh limbo nyan. Payah ié meugosang, payah ié meugosang. Ji Sultan, bèk neuhôi ji Sultan, pane Sultan nyan peusingoh keureunyoe ji, Sultan, Sultan. Sultan. Maaf, ma. Bunoe ipeugah. Lagi, ya, itamong ganda, bro, ji, peungku ma ka lahé ji, bro, ma, geuh, peugah-peugah dok keu Sultan keunoe. Ho ka jak? Ho ka jak? Ka plueng ka? Cukup balik. Ho ka. Bunoe mitang, ipeugah beuna. Bunoe ipeugah beuna saboh limbo, ya kan? Kop pali tu. Kupi tuwong. Kop pali ji ureueng ka. Yo, kubuka grup, kubuka grup dikit ya. Ya, peugah grup Walid. Dimeuhôi awak Jawa, difitnah geutanyoe, diteunak ulama, uma ya Allah ya Tuhanku. Cukup biadab ni. Memang tiga nyang biasa. Enggak beureukoh enggak ya. Tapi keturunan-keturunan raja inoe madui pabe. Sultan na keu raja. Bèk gaboh nan droe sultan. Ho kam datang ngon kupi treun. Beutôi-beutôi nyoe. Gara-gara jih keu, gara-gara jih fitnah sultan. Jih kan keturunannya ibohnya meudihina keturunan sultan, gara-gara bu nyan jih. Tanya lewat lewat. Tidak ada yang boleh hana terduri ureueng. Pak seutôt lé beuh. Gel, gel, gel. Beugeutah-geutah. Pokok jih, tapi gua seutôt jih. Gua tak ingat mantong. Gua seutôt jih, jih mantong. Jadi peureulèe nyang santun pungo ngon jih, bukan nak kita kepung dulu. Keturunan Yahudi nyan, ya, bunan droe sultan. Kan nyan na sultan saboh tu jih kan? Nyoe sultan ka beureukoh ka ibeu lewat nyan, karena jameun kon bijéh-bijéh sultan madui pabe. Nah, nyang tinggai sidroe teumpat tu, teumpat lagi. Dak peunan droe sultan. Aulia na geuteupeue, nyang teupeue, nyang turi aulia, aulia. Nyang turi ulama, ulama. Kabeh ya dena-dena ulama lagi ya. Ya hina-hina bangsa dia dom. Kali pekat lôn ureueng jauh Jawa geude nyang meurumpok Prabowo. Turi that meutangan. Haji jipu. Hebat, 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 hebat. Hai, pekat jam lupok. Tengok ibi. Leumah awaknyan ka digereng keu bajèe inoe, bajèe. Bangsa meuli nyang peugah. Kon bangsa meuli nyang kah mé kajak-kajak aju bèk ka pekat lôn peugah. Tak geupap leumo, maka jih ka meudoa atau pruet di. Dia pun sultan-sultan droe keunoe kèe. Sultan ni, ya, lu kèe sultan bang. Ka lheueh meuramah peue? Hana meuramah, tanyoe ka dak. Kalau ureueng taturi, ureueng tanyoe, ta ureueng, ta bui di kan, taturi, ta ulama. Taturi. Betul, betul, betul. Apa sultan-sultan droe keunoe. Tak beungèh u kalon jih, beutôi.